Wah, benar nih. Mau ke rumah jantung. Hati-hati, Bos. Aduh. Mana sudah ajan, Boy. Kira-kira jantuk ada di rumah nggak nih? Ada kali, Bos. Ada? Itu coba lihat. Wah, iya, ini tinggal si Jantuk yang belum kita undang nih. Ayo. Waduh. Waduh, Bos. Apa ini, Boy? Kayak ada tsunami. Iya, Bos. Assalamualaikum, Jantuk. Boy, yang kenceng suaranya. Assalamualaikum, Jantuk. Kurang kenceng. Assalamualaikum, Jantuk. Kencengin lagi. Assalamualaikum, Jantuk. Ah, ada, Boy. Coba dilawak, Boy, di dalam. Kemana si Jantuk? Ini rumahnya berantakan begini. Boy. Nggak ada, Bos. Nggak ada. Wah. Boy, boy, cepet sini, Boy. Pulpen, pulpen, pulpen. Pegang pulpen. Aduh, dicatat ini, dicatat. Ini kejadian penting. Catat. Udah. Terus ya. Satu, bangku abak-abakan. Bangku abak-abakan. Iya, dua. Dua. Meja terbalik. Meja terbalik. Nah, iya. Karpet. Karpet. Tidak beres. Karpet tidak. Karpet tidak beres. Apa lagi? Oh, iya nih. Tangga. Tangga. Kotor. Tangga kotor. Nah. Dan ternyata semua beres, Bos. Wah. Nih, kira-kira kita harus bagaimana, Boyo? Tunggu dulu, Bos, beres. Oh, iya. Yang penting nanti beres, gitu. Nanti beres. Aduh, benar-benar beres kamu, Boy. Hebat kamu, Boy. Gak percuma saya punya ajudan macam kamu. Om Jantuk tuh. Iya. Wah, apa Pak RT? Aduh, saya cari-cari. Ini astagfirullahaladzim. Ada apa ini, Pak RT? Kok jadi begini? Ambak-ambakan begini, Pak RT? Kenapa Bang Jantuk nanya saya? Justru saya mau nanya sama Bang Jantuk. Ini kan rumah Bang Jantuk, bukan rumah saya. Ini saya kan dari kebon. Kalau anak saya emang dia udah ngomong kemarin dia mau nyusul emaknya ke sono di Parung. Jadi saya nggak tahu nih kok saya pulang udah berantakan begini. Terus ada Pak RT. Kali Pak RT tahu ini ada persoalan apaan ini sampai begini, Pak RT? Jangan nanya saya. Masa nanya saya? Ini kalau saya mau nanya Pak Lurah mah kan saya kudu ke kantornya dulu. Nah, yang ada Pak RT di sini saya tanya Pak RT. Begini, Bang Jantuk. Saya kan tujuannya mau ngundang buat kerja bakti, bukan begitu, Boyo? Iya, beres, Bos. Oh, mau ngundang. Ngundang. Iya. Ternyata saya lihat rumah Bang Jantuk berantakan. Nah, saya kan bertanya-tanya, kenapa jadi berantakan? Kira-kira Bang Jantuk tahu tidak kenapa ini sebabnya berantakan? Saya dari kebon, sampai pulang kemari saya lihat berantakan yang ada Pak RT. Saya mau nanya, emang kenapa ini berantakan, Pak RT? Ya, salah Bang Jantuk, kenapa Bang Jantuk ke kebun? Harusnya jangan ke kebun. Kalau Bang Jantuk tidak ke kebun, rumahnya nggak berantakan. Paham? Nggak, sekarang begini. Boyo, ini kita harus bantu Bang Jantuk buat beres-beres ini rumah. Beres, Bos. Ya. Tolongin ya Pak RT ya. Ini yang gini nih. Bantuin Bang Jantuk. Nih Boyo, nih beresin karpet. Nah, Bang Jantuk, ada yang hilang nggak? Barang-barangnya? Yang hilang sih nggak ada, Pak RT. Cuman itu berantakan semua, sampai tempayan pada terbalik. Waduh, ini jangan-jangan ini sabotase nih, Bang Jantuk. Memang Bang Jantuk punya musuh? Ya, musuh mah nggak ada. Tapi kan gua punya saudara emang lagi ada maunya tuh si Bahud. Mungkin dia nyari-nyari gua nggak ketemu, ya akhirnya dia sewot kali hatinya. Akhirnya habis ini dia berantak-berantakin. Ya si Bahud ya. Tapi jangan begitu juga, Pak Bang Jantuk. Tidak boleh itu menyangka orang. Kan belum ada buktinya. Ya makanya ntar nih gua mau temuin di rumahnya. Ya, si Bahud. Iya, gua tanya. Ya gua mah ya namanya sama saudara aja baru ngamuk kayak begini. Ya gua mah udah maklumin aja. Ya gitu. Cuman maksud gua emang apa sampai ngamuk-ngamuk sampai kayak gini? Urusan mas ondor pakai ngamuk juga kalau emang kita beresin aja. Ngamuk mah kagak perlu. Ya kan begitu RT ya. Catet. Ngamuk. Pak RT, ya, ntar jangan dilaporin ke polisi Pak RT, nanti jadi urusan. Oh enggak, Bang Jantuk, ini tetap saya laporin. Jangan Pak RT. Saya kan RT, nanti saya laporin ke RW. RW lapor ke lurah. Nah, kan lurah lapor ke camat, camat lapor wali kota, wali kota lapor ke gubernur. Nah, habis dari gubernur, gubernur lapor kepada presiden. Itu. Boleh. Kalau dilapor jangan ke polisi ya. Ntar pertanyaannya jadi banyak, saya jadi keder. Ya, weh. Beres, Bos. Nah, jadi begini Bang Jantuk, berhubung tugas saya belum selesai, saya permisi dulu Bang Jantuk. Maksudnya mau ngundang ke tempat lain? Hah. Kan Bang Jantuk tahu sendiri, saya ini kan RT teladan. Sudah 3 kali dapat piala Adipura. Oh, iya, bagus dah Pak RT ya. Terima kasih Pak RT ya bantuannya ya Pak RT ya. Assalamualaikum. Ya waalaikumsalam. Woi, beres Bos. Ayo kemon. Anak ininya pada ngontrak. Apa kita mau begitu? Gua juga jual. Biar gue juga ngerasain kaya. Bodoh amat Datuk dah. Pokoknya jual ya Tuk ya. Ah, gak bakal gue jual. Biar lu nangis darah. Kagak bakalan gue jual. Lu kagak ngerti urusan. Berapa banyak contoh orang yang begitu jual warisan. Ah, ini 40 tahun yang lalu. Empong gua nyoronin lurah di tempat ini. Hidup Jantuk, lurah pilihan kita. Gadis. Wahai bunga, mekarlah sayang. Kau menghias taman pagi dan petang. Kau ku rindu siang dan malam. Boyo, hari ini tugas kita sudah beres. Ya, kita pulang, kita istirahat. Beres, Bos. Nah. Kamu lapar tidak? Beres, Bos. Nah. Capek? Beres, Bos. Udah makan? Beres, Bos. Nah, bagus, alhamdulillah. Berarti kalau makan sudah beres, saya tidak perlu ngasih makan kamu. Beres, Bos. Ayo, kita berangkat. Susah. Ayo kita ke rumahnya aja dah mendingan dah. Kita tanyain. Kadang-kadang si Bakut. Kemarin gue juga percaya nggak percaya dia punya jagoan itu. Lah gua lihat mah kemarin katanya kalah. Lo tahu nggak tetangga gue? Iya. Dari kecil sampai mati belajar silat, kagak pernah berantem. Buat apa tuh silat? Maksud gue kan yang real-real aja. Duit yang kita cari. Nah, itu kan yang kita cari mah. Sekarang nih kita ke rumahnya nih, kita tanya, kita tegesin. Jadi kagak tuh dijual biar Nah, kita emang dapet juga duit. itu kudunya yang kita iniin mah. Ayo dah, buruan dah. Ayo jangan pakai lama lah. Ah, ada RT. Mau kemana? Kemana teh? Justru saya RT yang nanya sama kamu. Kamu mau kemana? Sama ada bisnis. Mau ikutan nggak bisnis? Kok saya nanyanya kamu mau kemana? Bukan ikut bisnis. Mau ke rumah siapa? Oh, saya. Iya, kamu berdua. Saya apa dia yang ditanya? Dua-duanya. Kalau gitu berarti jawabnya bareng dong. Lu juga, baru gua. Bareng apa dua-duanya? Ah, memangnya sedang paduan suara bareng. Ah. Jadi gini Teh, Ya, niat saya kemari sama Pajar nih, Ya. pengen ke rumah si Baut. ke rumah Baut. Urusannya tanah jantung. Nah, cek, saya ini kan RT. Saya harus mencatat semua kejadian yang ada di wilayah saya. Nah, nanti saya akan lapor ke RW. RW lapor ke lurah. Lurahnya lapor ke wali camat. Habis camat ke wali kota. Habis wali kota ke gubernur. Habis dari gubernur, gubernur lapor ke presiden. Presiden lapor kemana? Ya urusan presiden, atau mau lapor kemana? Kan saya mah cuma catet. Ternyata itu enaknya jadi presiden. Apa dia nggak laporan kali? Bingung juga laporannya kemana kira-kira presiden Teh? Terserah presiden, itu mah bukan urusan saya. Catat bu, ini kan kamu harus tahu. Ya, sekarang ada program harus 3M. Apaan aja tuh? Nah, itu 3M. Pakai masker, Ya, 1, mencuci tangan, 2, jaga jarak. Tadinya kan 3M. Sekarang gara-gara kamu jadi tambah 5M. Tuh. Kan lebih berat. Aja nambah. Nah, kalau kamu tidak patuh lagi jadi 10M. Mau kamu 10M? 10 miliar? 10M. Ember. Nah, sekarang karena kamu catat kok ya, ini melanggar peraturan, makanya harus dihukum. Kamu harus bayar 100.000 rupiah. Nah, ayo. Emang bener ada undang-undangnya? Ada tuh, Boy. Oh, bacakan, Boy. Siapa yang tidak pakai masker? Ntar dulu Teh. Ya, ya. Gue denger emang Teh, yang namanya kalau ada denda itu kena. Ya. Ada yang bayar, ada yang sanksi sosial Teh. Nah, ternyata udah. Kamu push up, kalau tidak punya duit kamu push up. Push up. Gimana? Push up kira-kira? Push up, Bang. Push up, Bang. Tidak boleh jalan. Ayo. Serius nih? Ikutin aja dah apa katanya dah. Yo, 1, 99, 100, dah. Oh. Nah, udah, bagus. Gampang. Begitu gampang. Mau ngapain kamu? Push up. Saya RT, saya komandannya. Kamu kan belum disuruh push up. Terus saya ngapain? Kamu kecil, kamu kurus, tidak usah push up. Terus saya ngapain, Yang Pak ringan RT? aja. Nah, sekarang saya tanya. Iya. Kamu apa lagu Indonesia Raya? Ya, apa, saya kan orang Indonesia. Bagus. Sekarang kamu apa nggak lagu Halo Halo Bandung? Apa? Wah, bagus tuh, Bos. Bagus, Bos. Nah, sekarang tugas kamu baca surat Yasin. Surat Yasin ya? Lu tanya lagu kebangsaan, nggak mau ujung-ujungnya baca surat Yasin. Saya RT, terserah saya kan. Susah kalau hidup di kampus, terserah. Kamu sering tahlilan nggak? Sering. Sering ikut kan? Sering. Terus yang kamu baca waktu itu apa? Jadi setiap orang yasinan, saya tidur, nungguin berkat doang. Nah, ini. Sekarang gini, karena kamu sudah melanggar, nanti kamu tugasnya ronda 6 malam berturut-turut. Set, duit kagak dapet, ronda disuruh. Udah dah, saya mau misi dulu. Teh, ini kan urusan udah selesai, Teh. Iya. Gue udah push up, Teh, 100 kali, Teh. Ya. Dia udah baca Yasin nih. Ya. Walaupun baca Yasin kagak, tapi berkatnya dapet. Sekarang saya sama dia boleh jalan nggak nih? Saya pengen ke tempat si Baut. Ya terserah kamu atuh. Kan kaki kamu yang jalan, bukan kaki saya. Jadi mau ngapain tadi kita dengerin? Udah jalan, ngapain jalan? Saya jalan, Teh. Ah, bener-bener dah. Begitu. Hebat nggak RT kamu? Beres semua. Sekarang jadi kita pulang. Beres semua. Ayo. Lu kan sebagai teman, gue capek, bay, capek banget ya. Gue udah malu. Terus lu sebagai teman solusinya ke gimana ini? Ya kalau lu capek, gue juga ngerasain, capek juga, Baut. Ya cuman kan begini, kita mah yang namanya kita lagi usaha ini, ya kita kudu sabar dah dulu ya. Nanti kalau kita udah sabar, tetep itu acara urusan kita jalanin. Bagaimana yang kita ketemu si Jantuk lagi, pokoknya yang mas bagian lu aja, Ud, bagian lu, yang lain mau biarin dah. Begini, Bay. Iya. Udah 3 hari bini gua kemana? Pergi ke rumah maknya nginep. Kali dia ngikut malu. Iya. Dia lewat ke sono, Po, utang lu bayar. Dia lewat sebelah sono lagi, Po, utang lu bayar. Ya sabar dah dulu, bilangin sama bini lu. Duduk. Saya duduk. Gini, sini. Nah, begini, Ud. Hidup mah emang begitu. Ntar juga waktunya datang mah duit ada. Lu tenang aja, jangan lah ilah tampang dulu. Gua juga malu sama lu, Bay. Lu datang kemari gua nggak pernah kopiin, Bay. Kagak pernah gua kopiin, gua malu, Bay, malu. Gak apa-apa, gua ngopi bisa di warung. Warung pun banyak. Warung mah pokoknya kalau gua datang juga udah dikopiin aja, biar kata bayarnya belum juga. Ya, kan begitu. Dah. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, gua lagi seneng amat. Ini Bang. Iya. Pokoknya lagi pada seneng amat ini. Belum. Ah, Fahmi, lu dari mana ini, Jar? Pajar? Habis muter-muter. Bye, bilangin. Muka gua kan lagi tekuk. Emang apa dia kata lagi seneng? Buset, orang lagi sedih lu kata lagi girang. Orang pas saya jalan, saya dengarnya ketawa. Buset, kuping lu budek. Dari sono kedengerannya ketawa, Bang. Oh, lagi ketawa? Iya. Oh, makanya saya bilang nih udah bener banget nih, pasti jadi kayaknya nih. Ya, dia mah permasalahannya. Dia mah ilmunya banyak. Permasalahannya. Iya, gimana masalahnya? Pengen beli tanah ini kan bos saya. Saya juga ragu kalau dia tawa dapat duit gitu. Makanya saya samperin sama Pajar kemari. Iya. Jadi bos lu negesin. Iya, ini nindak lanjutin kemarin nih, Bang Baut nih. Apa nih? Bosnya dia negesin. Berarti ada kemungkinan urusannya beres. Iya. Benar. Makanya jangan sedih mulu. Pokoknya walaupun kagak semua, separuh juga nggak apa-apa. Jadi bagaimana? Jadi bos saya udah nanyain lagi. Iya. Ini tanah gimana? Jadi dijual. Jadi dijual. Ya benar. Iya. Saya udah bawa meteran nih buat pengukur. Oh iya benar. Duit udah disiapin. Lu bilangin bos lu, pokoknya tanah mah bakalan tetap dijual. Tenang aja. Tapi kapan? Ini hari kita jual. Ya, Baut. Pokoknya begini. Gini. Ah, bilangin. Ya. Kalau si Jantuk tuh berkeras kagak dia mau jual, itu tetap bagian gua yang gua jual. Bilangin bos lu. Jadi benar pengen dijual nih bagian abang nih? Iya, gua jual. Kalau emang abang bener pengen jual, lah bos saya mau udah nyiapin duitnya, tinggal bayar doang. Tuh. Cakep kalau begitu mah. Benar. Lah kan dari kemarin saya udah bilang bos saya mah cakep. Iya. Ya kalau begitu, kapan gua bisa ketemu bos? Kalau bos saya telepon sekarang juga bisa ketemu. Cuma permasalahannya di sini siapa kebetulan pengen jual? Yang namanya gua pengen jual memang sudah selalu siap. Kalau emang bos lu mau beli itu tanah, Iya, bener. Sekarang temuin gua ke tempat bos lu. Siap, ayo kita berangkat kalau orang pengen ketemu sekarang. Tapi bener mau dibayar? Bener, Bang, lah duit mau udah disiapin dari kemarin juga. Cakep. Kalau begitu kita nggak lama-lama. Oke. Bay. Gua ke tempat bos lu temuin. Siap. Oke, Ayo kita berangkat. Ayo berangkat. Berangkat. Ayo. Jadi dan nih, gua ke tempat bosnya. Bosnya udah nyiapin. Nah, bini gua pulang ya, kalau duit gua udah banyak, pulang ya.